Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Epril 2017 mongolbaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Mongdot doine Mijji Cangorre muiye Rohingya ókkolore aiti zaiti beca beci mara dóra gorer ar thiañ gunari luwat asé. Indiyat táke de Jammu Kacmir elaka Muhiuddin Nogoror mazé kessú Rohingya ókkol táke baca mari híinoré musibot cúru goijjé hóraf Hindu ókkolor zate. Mongdor uttore Diyoltolir elaka Dongolfara hoóde yíanor mazé acanok oin dóri tinnán Rohingyar gór zoli giyégoi, hítara ehón bicí perecanot asé. Mongdor uttore Rohingya dongor Sekkengottu tinnán farattú Rohingya dóribolla bóliyaré ordar gorí diyé de híanolla farar manúic beca beci dhorar ar perecanot asé de yían zanaiyé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdot doine Mijji Cangor Sekkemu Coutura asé de íte ehón Rohingya ókkolore aiti zaiti zulum gorát asé. Ar híte sirif zulum goríyaré mara dóra gorí eri node, fúañti fúañti zaré dóijje hítattu hámaha thiañ gunari loiyaré eri dede. Héndilla hámica fottí farar mazé zodi híte hítar fous loiyaré góille de óile manúic ókkol luma basi nofaré, ziyánolla elekar tamam Rohingya ókkol hámica hítar musibotot foribó bóliyaré perecanor mazé táke. Zendilla giyé de 3 din ageyó Kiladengor mazé aiccé de woktor mazé hodún muráttu edde manúic muúntu foijjé hítararé lorai dóriyaré beca beci zai zulum goijjé, héttu ekzonoré dóriyaré thiañ yó 1 lak thiañ gunari loiyé. Héndilla ódode hédin Godusara aiccé de tunor mazé hodún gura gura fuain, guda hañçi mas saiyaré solede héndilla hodún 10 bosóijja, 8 bosóijja gura fuain, híin muúntu foijjé hítararé yó dóriyaré nizaiyaré beca beci mara dóra goijjé, híya baade ekzonottú 10,000 thiañ dóre gunari loiyé. Héndilla koumi hísafe hámica zibá Mijji Cangorre mu Coutura asé híte héndilla Rohingya ókkolore zulum gorát asé de yían tamam elaka ókkolottu zanat asé. Besahara Rohingya ókkol ziín India, Jammu Kacmir, Muhiuddin Nogor hoóde elaka yíanor mazé kessú Rohingya ókkol táke, zetará ekkán flator hañsar mazé eré juguri baca mariyaré táke, giyói de háilla acanokor mazé hodún Hindur dhaiyaré aiyaré hítarattú fusár loiyé de tuáñra hoçiyar, hítara ódode sóiyi sóiyi ze zeçiyar héçiyar hoiyé, yá baade hítara soilto de rastar hodún kobadi feñçaiyaré, héndilla dola goijjé de hodún kobadi asé, ziín hítara besakina goríyaré sole. Híin kina maiggé, ítara bisi nofaribó, iínor añára agottú thiañ loiyí, tuáñraré di nofaijjóm, héen hoiyé de híanolla bóliyaré, hé ítarar sóru saman mal híin furai di félaiyé, aró fañs zon foijjonto Rohingyaré mara dóra goijjé. Ehón tará beca beci noromor hálotor mazé asé. Ekkán toitta sára hísafe óilde íhanor mazé yó endilla zalem ókkole zulum goríbar rasta ítararé cúru gorí félaiyé, ziyánolla tamam Rohingya ókkolore zanaiyé de hítaralla kessú kucíc goríyaré tarár hálot behtór óibolla bóliyaré. Mongdor uttore Diyoltolir elaka ziyán Dungolfara asé, híyanor mazé 9 tarikor din acanokor mazé oin dóriyaré tinnán Rohingyar gór zoli giyégoi. Oin foila cúrur mazé dóijje de uggúa Rohingya maiyafua, zibar nam Amina Hatu, íbar górottu oin dóri baade aró tinnán gór zoli giyégoi. Zeçé ehón hítara eddá hottú tarár mal sóru saman ziín accíl ín ekkánó niyalai nofaré. Yá baade ar eddá hottú hókumote ítararé ehón beca beci saik gorér, ziyánolla tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Eddá hottú tarár modotor rikuwes goijjé, ar eddá hottú tarálla saik gorér, saik goríyaré óiya noiya honó zulum goríbo né bóliyaré tamam Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé, ar híya baade tarár kessú modotor zoriya bonibólla bóli yíano hoiyé. Mongdor uttore Rohingya don Sekkengottu ehón ekkán ordar niyalai diyé de, ziyánor zoriya nam dóijje de fara híinor Rohingya ókkol ehón cánti, húñc, niyác hárai félaiyé. Héndilla hámica negasom fulic ókkole ar sárappa militari ókkole endilla agottú ekkán ordar niyalai de, ziyánor zoriya hítara kanuni zulum goríbolla mouka bana, ziyán ehón goijjé de híanolla bóliyaré Rohingya ókkol beca beci perecanor mazé asé. Ar hás gorí tamam duniyait asé de Rohingya ókkolore zanaiyé, yían óilde tinnán farattú 230 zon foijjonto Rohingya hóram manúic loi taalukat asé hén hoiyaré dóribolla hítara ordar faiyé hén hoiyaré hían elan jari gorí diyé, zeçé Rabailla hoóde fara híanottú háit zon, Borgozi bilottú 105 zon, Raimma bilottú 70 zon, híin manúic hóram manúic loi taalukat asé de hítararé dóribar Order óiye héen hoiyáre ziyán elan jari goijjé, híyanor zoriya ehón Rohingya ókkol beca beci perecanir mazé asé. Yar agottú héndilla sarang loiloi, fothó loiloi Rohingya ókkolore dóri dóri gaib gorí félaiyé ar beca beci zulum goijjé. Ehón arekbar híyan goríbo buliyaré farar Rohingya ókkol beca beci dhoradde yíano zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.